Acuario, ¿cómo estás? Espero que muy bien. Esta es una lectura para Acuario, Sol, Luna, Ascendente o Venus para la semana que va del 9 al 16 de noviembre. Recordando que el 8 de noviembre tuvimos el eclipse de luna llena en Tauro, eclipse total en conjunción a Urano, que es tu regente, y Tauro y Escorpio como signos fijos, compas, que son tus compas, porque vos también sos un signo fijo. Entonces es muy probable que hayas sentido también la energía del eclipse. Mientras meditaba y me preparaba para tu lectura, Acuario, me vino la palabra, le voy a mover acá esta reina, me vino la palabra, siempre muy ambiguo, pero no me extraña, el sonido del silencio. El sonido del silencio, y siento que es la emperatriz, tenemos acá. El sonido del silencio no es algo evidente, no es algo que obviamente está en el ambiente de forma así evidente, ¿verdad? Pero el silencio también tiene una vibración, y la vibración es como en cierta forma un sonido, pero nuestro oído no capta ese silencio, esa frecuencia, esa vibración. Por lo tanto pensamos que es silencio, pero en realidad el otro día estuve haciendo una terapia de sonido justamente, y el terapeuta me dijo en un momento que cuanto más bajo el sonido, también es muy fuerte la frecuencia. Vamos a ver de qué se trata, pero siento que tiene que ver con algo de que no es evidente de repente para vos, pero sí es perceptible en cierta manera. 4 de oros. El 4 de oros me recuerda mucho a la energía justamente de fija, de modalidad fija de Escorpio, perdón, de Acuario. Acuario y Escorpio, y Tauro y Leo. La sacerdotisa. Esta carta estaba saliendo mucho para todos los signos. 6 de bastos. Por lo menos los signos que estoy haciendo ahora, que son los fijos justamente. La emperatriz, 4 de oros, y la sacerdotisa. La sacerdotisa es como este silencio justamente, como este lugar burbuja de intuición y de silencio. Y siento que hay mucha riqueza y mucho poder para vos ahora mismo en el silencio. En el sentido de que hay algo que se está manifestando, hay algo que se está gestando en tu propio silencio. Y vamos a ver qué es, de qué se trata eso. ¿Qué más para Acuario? 9 de bastos, la fuerza. Acuario, Rey de copas, la muerte, que es justamente el arcano de Escorpio, todo este simbolismo de transformación. 5 de copas. Bueno, el silencio es soltar las exigencias que nos ponemos a nosotros mismos y también a otros, a los demás. El silencio es abrirse, es estar disponible a que ingresen nuevos sonidos. No sé por qué me está viniendo todo así, pero bueno, estoy
diciendo lo que siento, lo que siento, lo que veo. Y en el silencio, Acuario, hay mucha fuerza, veo mucho poder disponible en un cierto silencio, ya sea en lo que fuese que estás gestando o que estás queriendo manifestar, que sea desde el silencio. De repente mantener en secreto ciertos procesos, ciertos trabajos que estás haciendo. O ciertas movidas que querés hacer, ciertos movimientos que querés hacer, propuestas, acercamientos. Tipo que es esencial que por un cierto tiempo mantengas eso en silencio y que permitas que lo que se manifieste, es como una gestación en silencio realmente. Y dentro de esa gestación suceden muchas cosas, suceden muchos cambios. Y tiene que ver mucho con un cambio interno también, a bajar la guardia, a permitir que las cosas sean, a soltar también. Para que ese silencio ocurra, para que ese silencio pueda ser escuchado, para que ese sonido pueda ser escuchado, realmente se debe tener cierta apertura, cierta disponibilidad y soltar un poco las resistencias. Para escuchar el sonido hay que soltar las barreras propias. Entonces, para que eso pueda seguir gestándose. Pero es una energía hay mucho poder disponible y hay mucha renovación disponible. Todo aquello que pensamos que fue o que tiene que ser o cómo tiene que ser, hay que permitir que es como dejar que la voz del silencio se manifieste dentro de su propia gestación. Ambiguo pero muy acuariano, no me extraña. A ver, ¿qué más tenemos para Acuario? Acuario. 6 de pentáculos, equilibrio, dar y recibir, esperar el momento adecuado, el juicio, cierres, resoluciones, 3 de espadas, 10 de pentáculos, 5 de pentáculos. Pienso que esta voz del silencio, o quizás una voz que no reconocías antes, tiene mucho que ver con esta renovación y este poder disponible del que hablé. Y tiene que ver también como un resurgir, como un reconocer de otra manera y como una limpieza también. Y cuando digo limpieza no significa que estaba sucio antes, significa que estaba desfasado, más bien. Las temporadas de eclipses, porque no es solamente el día del eclipse, son 10 días antes y después, y también abre una ventana de 6 meses, son tiempos de barrida, son tiempos de limpiezas. Y esto tiene mucho que ver con tus valores. También veo eso en los signos fijos principalmente. La premisa son los valores, es el equilibrio, es el poder propio, el amor propio y todo lo que implica un sistema de valores en general. Ya sea dejar atrás nuestras heridas, ya como un tiempo de dejar atrás el pasado y renovarnos hacia el presente con una nueva forma de ver, que yo creo que en tu caso no era tan obvio, por eso es esta cuestión del silencio, es volver a reconocerte y dejar ciertas carencias atrás. Qué lindo, Acuario. A ver qué más para Acuario. Ay, está entrando en reversa.
5 de pentáculos de nuevo. Reina de copas. La fuerza de nuevo. 7 de copas. No le des más vueltas a un asunto que ya no tiene cabida. De repente Acuario, al ser un signo de aire, quiere sobrepensar mucho todo. Sus emociones, sus decisiones, las decisiones de otras personas, todo sobrepiensa. A un nivel un poco así colectivo, en el sentido de muy externo. Y acá lo que te está pidiendo es que te conectes más con lo tuyo, con tu mundo interno. Que las acciones de otras personas en realidad tienen que ver más contigo que con esas personas. Porque es cómo vos tomás esas acciones, qué haces al respecto, y no tanto lo que la otra persona debe cambiar o hacer según tu parecer. Se trata de vos, se trata de vos, se trata de tu momento de transformación, es tuyo, no hay otro. O sea, claro que sí, siempre hay otro, pero en este aspecto se trata de tus carencias, se trata de tus muros, los muros que colocas, tus heridas. Es eso lo que hay que equilibrar, es esa cuestión de querer saber, de entender, pero a un nivel muy externo y no propio. No es necesariamente entrar en negación, pero sí es una manera de esquivar las propias emociones. Porque a Acuario le puede costar un poco estar en contacto con sus emociones, entonces ¿cómo entra se disocia con el otro? O sea, pensando hacia afuera, ¿verdad? Y no hacia adentro. Y para que esa voz se pueda manifestar, la voz de la transformación se pueda manifestar, es necesario un silencio. ¿Y qué es el silencio? ¿O qué implica el silencio para vos? Bajar un poco la guardia, bajar un poco esta cuestión externa, bajar un poco los niveles de la herida, de cómo uno proyecta sus emociones. Eso, la proyección hacia las emociones del otro. Hacia el otro, mejor dicho. Así que muy interesante, muy potente también el mensaje. Vamos a ver cuál es el mensaje final, el consejo final para Acuario. Permitir que esta transformación ingrese. Siento que es un momento ideal para meditar en silencio también, ¿no? De repente, viste, estos mantras que se repiten o estas cuestiones así de hablar o visualizar, todo eso, en donde se sigue utilizando la mente. Yo siento que viene más desde el silencio. Es desde el silencio donde se manifiestan tus emociones y es dejar que esas emociones se transformen. Esta es la carta también de la transformación, que sería esta, ¿verdad? El arcano sin nombre. No voy a decir el nombre porque a YouTube no le gusta esa palabra. Vamos a usar transformación. O el arcano sin nombre. Entonces es a través de tu propia meditación y del silencio. Porque acá hay un búho, no se ve bien, o una lechuza mejor dicho. Y la lechuza, el arquetipo de la lechuza es no solamente de sabiduría y magia, sino que es también silencio, porque es un animal súper silencioso. Ni se siente ni se escucha cuando se mueve. Entonces como que de ahí, de ese silencio, de ese apagar un rato, ¿verdad? De dominar un poco el kraken, ¿verdad? Del dolor, de la defensiva, de la violencia, del saber, es donde va a manifestarse las verdaderas emociones para que se pueda transformar. Y el consejo es que permitas que esas emociones salgan, no rechaces, no entres en negación y no proyectes. O sea, cuando viene una emoción y es por ejemplo una emoción de dolor, no le pongas un nombre. Ah, es fulana de tal, o es fulano de tal, o es mi familia o mi trabajo, lo que fuese. No,
Se trata de tus emociones, no se trata de ponerle un nombre de otra persona y exteriorizar. Es así como uno evade lo que a uno le está pasando, ¿verdad? Echándole la culpa al otro, responsabilizándole al otro por nuestras propias heridas. Y no se trata de eso, se trata de estar en silencio, que se manifiesten las emociones y a través de eso que se transformen. Tres cartas de ave: lechuza, águila, que es también la transformación, y esto también es una lechuza. Entonces ahí es mucho acerca de esta meditación y de este proceso de transformación a través del silencio y de la autoobservación, sin juzgarse, desde un lado hasta mágico, diría, ¿verdad? Es como el sonido del silencio es como otra dimensión. Es una dimensión elevada, donde baja cierta información para nuestra transformación, para tu transformación en este caso. Entonces, bueno, Acuario, esto es lo que tuve para vos. Espero que te haya gustado. Si te gustó, dale like. Espero que te suscribas al canal también. Si quieres una lectura conmigo, tenés toda la info acá en la cajita. Y te agradezco muchísimo por el apoyo, por los comentarios, por los likes. Espero que tengas una hermosa semana. Nos vemos la próxima, Acuario. Chao, chao.